Pet Lovers. Balik lagi di Happy Pet Channel sama aku Dr. Elti Dan aku Dr. Ola. Nah, kita hari ini mau Q&A ya. Beberapa waktu yang lalu kita udah post tuh di Instagram. Beberapa teman-teman Pet Lovers ada yang nanya nih dong. Iya, ada beberapa yang nanya ya. Nah, hari ini kita lagi ada di Tegalalang ya. Tegalalang. Salah satu tempat bagus banget, indah banget di Bali. Jadi kita mau kasih jawaban dari pertanyaan kita. Kita lihat dulu nih. Kita cek dulu ya pertanyaannya. Ini agak lucu sih pertanyaannya, Dok. Iya. Ini sebenarnya bukan pertanyaan tapi perintah. Ayo balik ke Bali. Ya ini aku udah di Bali. Enggak, bercanda. Nih, pertanyaan dari Bulan Sasmita. Kenapa lambang Playboy itu kelinci bukan ayam jago? Wow. Tahu nggak, Dok? Ya? Jawab dong. Jawab dong. Nih kalau tahu aku ya, kelinci itu dilambangkan sebagai Playboy karena dia itu memiliki tingkat apa namanya? Kawin kali ya. Kawin itu tinggi sekali, bisa hampir setiap waktu dia itu pengen kawin. Iya, bahkan kalau kamu nyatuin jantan sama betina nih, betinanya masih nyusuin tuh Pet Lovers. Terus kalau ada jantannya, pasti bisa langsung dikawinin tuh betina. Makanya di video-video sebelumnya kan aku bilang kalau misalnya betina kamu lagi habis melahirkan, kalau bisa pisahkan sama jantan, jangan satu kandang karena nanti bisa dikawinin sama si jantan dan malah nanti melahirkan belum selesai masa sapi sama anak yang pertama dong. Itu kan kenapa tuh kelinci dijadikan Playboy, udah jelas ya. Ini pertanyaannya pasti bukan ayam jago tuh dong. Bukan ayam jago. Nah, karena tahu aku ya ayam jago itu dia bisa kawin atau memiliki pasangan itu bisa sampai 3 sekaligus. Bahkan dia bisa kawin itu di depan pasangannya tuh. Wow. Itu ayam jago, tapi kita nggak tahu tapi kenapa. mungkin nggak terlalu ikonik kali ya kalau ayam jago. Kalau sekarang kan keren tuh Playboy kan kelinci pakai dasi. Kalau ayam kita bayangin aja kalau misalkan Playboynya pakai ayam jago gitu kayak krik-krik gitu nggak sih? Ya, karena mungkin lebih ikonik makanya dipilih kelinci. Kenapa bukan ayam jago? Iya. Tapi Bulan juga nanya lagi ke aku. Ada nanya juga. Karena kita kan satu ya, sama-sama follow aku dan Dr. Elti. Kenapa kalau lelaki selingkuh dibilang buaya? Apa benar buaya itu suka selingkuh? Menurut dokter? Enggak. Setahu aku enggak. Iya. Buaya itu kayaknya setia deh. Seharusnya. Setia. Bahkan saat setiap tikungan ada. Bahkan saat dia pasangannya udah nggak ada atau meninggal, itu biasanya dia masih setia. Dan kenapa sih kalau Pet Lovers orang Betawi kan pasti tahu ya kalau nikahan tuh bawanya roti buaya karena buaya itu adalah lambang kesetiaan ya Pet Lovers sebenarnya. Tapi ya kita kurang tahu juga sih sejarahnya kenapa buaya dilambangkan seperti itu. Padahal dia setia banget ya. Iya, benar banget. Dan ada pertanyaan lagi nih. Kenapa kalau dari Clarisan ya, kenapa sih kalau anjing cewek nggak dikawinin harus disteril? Nah, nih ini tuh sebenarnya karena akan terjadinya ketidakseimbangan hormon ya, Iya. Dok. Ada apa lagi nih, Dok? Ada apa? Enggak sih, mungkin kita bantu jawab, Bantu jawab dong. Kenapa kalau misalkan anjing cewek itu harus disteril kalau nggak dikawinin, men? Jadi begini, nah sebagai manusia itu kan siklus reproduksinya 1 bulan. Kalau di anjing itu dia punya siklus reproduksi kurang lebih selama 6 bulan. Jadi kalau anjing betina itu tidak dikawinkan selama fase hidupnya, seumur hidupnya, itu dapat menimbulkan yang disebut dengan hormonal imbalance. Jadi antara estrogen dan progesteronnya itu nggak seimbang, dan kondisi seperti ini kadang-kadang dikaitkan juga dengan berbagai gangguan kesehatan seperti piometra, sistik ovari dan lain-lain. Jadi seperti itu. Tuh, kameramen kita sekarang pinter loh, Pet Lovers, karena suka nonton Pet Channel. Kalian mau tanya lagi, tanya ke kameramen gitu. Jadi kalian juga harus sering nonton Happy Pet Channel biar kalian tambah pintar. Betul sekali. Ada apa lagi, Dok? Pertanyaan dari teman aku, mau pelihara anjing ras tapi yang nggak terlalu ribet ngurusnya. Wah, kalau kayak gitu ya Pet Lovers, sebenarnya kalau masalah ribet atau enggak ngurusnya sebenarnya itu lebih ke arah pilihan kalian. Jadi kalau misalnya kalian kurang suka menyisir, misalnya grooming ya, Dok. Kan ada anjing double coat, bulunya yang pendek, short coat gitu. Jadi kalau kalian misalnya agak males nyisir, pasti kalian harus pilih yang short coat gitu. Jadi kalian nggak perlu nyisir tiap hari. Dan misalnya kalian harus sesuaiin juga nih yang nggak ribet rumah. Jadi kalian bisa yang size ya, dipentingkan Pet Lover. Kalau kalian
misalnya nggak mau ribet ya pasti kalian harus cari yang size kecil. Cuman size kecil itu biasanya agak aktif ya dok. Iya, aktif banget ya. Semuanya tergantung pilihan kalian dan jangan lupa kalian harus punya responsibility terhadap peliharaan. Kalau kalian udah memutuskan untuk memelihara dia, tanggung jawabkan hingga akhir. Ya, yang pertama yang pasti kalau masih tinggal sama papa mama tanya dulu boleh apa enggak. Kalau Ya. udah sendiri ingat waktu kalian ada apa enggak. Ya, waktu. Kalau ada mbak buat jaga, it's okay, no problem. Tapi kalau misalkan kaliannya pergi-pergi, lebih baik kalian pikir-pikir dulu deh. Ya, gitu pikir-pikir. Kayak dokter Ola tadi bilang, rumahnya kayak gimana, Waktu kalian waktunya kayak buat gimana. mandiin dia, tuh itu benar-benar ekonomi juga ya, buat beli finansial, makanannya, beli makan. segala macam. Itu kan perawatannya itu benar-benar harus dipikirkan dulu deh sebelum Dan kita kalian ada bikin beberapa video pet lovers yang kita nanti kita ke rumah pet owner. Jadi kita nanya tuh sama mereka apa aja yang dibutuhin. Kalian bisa nonton di video-video kita yang Iya, lainnya. betul. Nah, selanjutnya adalah pertanyaan dari Joshua. Kalau hewan sedang sakit, apakah hewan datang sendiri ke klinik? Dok? Ya mungkin Aku kalau misalkan udah dia nggak selama mau. ini dilatih dengan baik, dia bisa datang sendiri ke klinik pet lovers. Tapi sepengalaman kita ya, Belum pernah sih ada yang mengajukan diri sendiri ke dokter. belum pernah ya. Itu kita abaikan saja pertanyaan. Terus ada pertanyaan lagi Dari Dwi Cahyono, ada berapa nama hewan di dunia dan jumlahnya semua hewan? berapa ya dok? Berapa ya? Ada banyak sih jawabannya, pasti banyak. Nanti mungkin kita bisa hitung bareng-bareng sama dia. Iya Dwi, nanti mungkin kita bisa observasi bersama berapa banyak jenis hewan yang ada di muka bumi ini ya. Nanti Ya. kita jadwalin. Iya. Nah terus ini juga ada pertanyaan dari Fajar. Kenapa kalau kucing itu tidurnya lama? Kita juga tidurnya lama ya kalau dikasih waktu. Asal jangan tidur Iya, selamanya. asal jangan tidur selamanya. Kalau kucing tidurnya lama ya dok, Iya, biasanya itu. kan lebih ke arah behavior dari Betul, karena sifat si kucing sendiri. kebiasaannya memang kayak gitu pada dasarnya. Anjing juga sebenarnya tidurnya lama ya. Dan mereka tuh juga kebawa ini loh dok, misalnya makanannya udah disediain. Iya, jadi pada males gitu loh pet lovers mereka. Seharusnya kan sebenarnya mereka di alam liar itu berburu kan, Iya. mencari makannya sendiri. Cuman karena sekarang dibawa ke rumah, apa-apa disediain gitu. Mau jadi disediain. ya mereka kayak Males-malesan. males-malesan Dan gitu. sebenarnya wajib banget nih buat pet lovers luangin waktu kalau punya Tuh, peliharaan. buat main. Main, ajak exercise. Iya. Jadi itu kan juga bisa mencegah Obesitas. dan stres. Itu kan jadi mengganti kebiasaan mereka di hutan yang berburu itu, jadi di rumah bermain sama pet lovers semuanya. Ada pertanyaan apa lagi dok? Pertanyaan terakhir. Nih dok, ada pertanyaan. Apa tuh? Kecil nggak nih? Boleh nggak sih anjing hamil di foto? Kalau aku tahu sih kalau ibu-ibu hamil tuh banyak yang difoto dan nggak tahu deh kalau anjing ya. Maternity shoot. Maternity shoot. Mungkin boleh. Sebenarnya nggak apa-apa sih. Nggak apa-apa ya kalau Harusnya. asal saat kita foto kita nggak maksa, nggak bikin dia stres. Iya. Dan dia memang dalam keadaan yang rileks. Tuh, balik lagi semuanya itu tergantung dari cara kita memperlakukan anjingnya. Jangan karena kita pengen foto tuh perutnya lagi kayak buncit, kita Iya. pengen deket-deket terus kita tarik-tarik, Kita itu kan paksa, bisa dia stres sama kayak kan. misalnya yang di video mandi saat hamil tuh itu juga sebenarnya nggak apa-apa Nggak gitu. masalah. Tergantung bagaimana cara kita memperlakukan hewannya dan kebiasaan si anjing sendiri. Siapa tahu dia mudah stres kan. lihat kamera tiba-tiba stres. Kalau aku sih kalau depan kamera seneng. Iya, sangat percaya diri Iya. kelihatan. Ya udah pet lovers, Ya. itu dulu question and answers yang agak Ya, receh. dari kita kali ini. Ha-ha. Kita sekarang juga pengen jalan-jalan ke Bali. Kita mau bahas berbagai Macam nih. macam nih tentang ada apa aja di sini. Kita juga nanti rencananya bakal kunjungin shelter-shelter yang ada di Bali. Lovers jangan lupa ya tonton video-video kita dan dukung kita terus ya. Kemudian juga kalian boleh komen kira-kira Kita harus kemana sih? Ada Atau kita hal harus menarik bahas apa? Betul, ada hal menarik apa sih nih? Misalkan, dok kunjungi shelter ini atau dok coba lihat tentang hewan ini dong di mana gitu. Kalian bisa tinggalin komen di bawah ya. Jangan lupa ditunggu like Komen. dan kalian harus subscribe channel YouTube ini. Betul, share juga ya biar semakin banyak orang yang tahu tentang hewan dan di luar lebih sana. pintar. Betul, dan juga lebih bisa care lagi Iya, sama hewan. bener banget. Aku Dokter Ola Dr. Elmi. pamit dulu. Happy pet, happy you. Dah. Bye bye.